Regarde, tous se sont rassemblés, ils viennent à toi, tes fils viennent de loin, et tes filles sont portées sur la hanche. Alors tu verras et seras radieuse. Ton cœur tressaillera et se dilatera. Car les richesses de la mer afflueront vers toi, et les trésors des nations viendront chez toi. Des multitudes de chameaux te couvriront, des jeunes bêtes de Madian et d'Épha, tous viendront de Saba, apportant l'or et l'encens, et proclamant les louanges du Seigneur. Tous les troupeaux de Kédar se rassembleront chez toi. Les béliers de Nebaïoth seront à ton service. Ils monteront à mon autel en sacrifice agréable, et je glorifierai ma maison de splendeur. Qu'est-ce que ceux-là qui volent comme un nuage, comme les colombes vers leur colombier ? C'est en moi que les îles espèrent. Les bateaux de Tarsis ont pris la fête pour ramener de loin tes fils avec leur argent et leur or, à cause du nom du Seigneur Dieu, le Saint d'Israël qui t'a glorifié. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Kówún mɛ tɔn, nɔví ce lɛ́ɛ mi. Aklúnɔ ɖo ɖiɖɔ wɛ: Cí te bó hɔn wě. Xó ɔ́ bǐ nɛ́: Cí te bó hɔn wě, Jeluzalɛ́mu. Le Seigneur promet une splendeur, un nouveau resplendissement à la ville de Jérusalem. Et c'est une bonne nouvelle qui fut adressée aux exilés que le Seigneur est en train de préparer. Après les 70 ans passés en exil à Babylone, Dieu décide de ramener son peuple sur la terre promise. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, xwe 70 é wɛ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ, Judáa sín ayǐ ɔ́ kpódó Izlayɛ́li sín ayǐkúngban kpán yě bló. È bɛ̌ yě bǐ sésé hɛn yi togúdo. Étɛ́ wɛ ka zɔ́n? Ɖó yě tlí tó, yě jɛ agɔn dó Mawu. Yě dó gǔdo Mawu sín sɛ́n lɛ́ɛ, bɔ ahwan wá bɛ́ yě hɛn yi togúdo, bɔ yě yi nɔ togúdo nú xwe 70, bó húzú kannumɔnɔ ɖo dɔ̌n. Mawu ka ɖɔ dɔ̌n wɛ è nǎ nɔ nú xwe 70, bɔ é ná dó alɔ yě bɔ è nǎ sú hwɛxɔ́ lě e yě jɛ hun bó jɛ kpoli nú nǔmɛsɛn to ɖěvo mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ è nǎ yi to ɖěvo mɛ, bó ka ná yi sɛn to ɖěvo mɛ nu lɛ́ɛ gbɔn é nɛ́. Ée hwenu ɔ́ wá su ɔ́, Mawu ka wá sɔ́ gbetakɛ́n ɔ́ bó ɖɔ: Din ɔ́, Jeluzalɛ́mu, hwi mɛ e gba hanya é, hwi mɛ e nǔɖé ma sɔ́ ɖo nǔɖé gán jí ǎ é, bɔ sinsɛnxɔ ɔ́ lɔmɔ̌ ɔ́, è ɖu sun ná, bɔ ahohó e lɛ́ dó Jeluzalɛ́mu é ɔ́, so gbɔn fí bǐ, bɔ è gba bǐ hanya é ɔ́, ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ cí te. Bɔ Jeluzalɛ́mu énɛ́ ɔ́, ée è nǎ mɔ é, é ná lɛ́ vɔ́ ɖó nukúnmɛ yaɖéyaɖé ɖěvo. Et quand le Seigneur disait cela, qu'il va donner, il est en train de proclamer, prophétiser la splendeur de Jérusalem. Et justement, par la bouche de Aggée, le Seigneur lui-même va dire: Qui sont ceux qui avaient vu la gloire de l'ancien temple, le premier temple ? S'il y en a qui avaient vu, et cette fois-ci, je vais donner encore une autre splendeur au temple, et sa splendeur sera deux fois plus importante que l'ancienne splendeur. Nǔ e Mawu Ajalɔ̌nlɔn ɖɔ é nɛ́. Ná lɛ́ vɔ́ wlí yɛ̌yi n'i, bó ná ná bɔ é ná kpɔ́n bó ná hɔn wě hú ɖě ko ɖe gbɔn é azɔn we. Ée mǐ bɛ́ zɔnlinɖiɖi élɔ́ ɔ́, mǐ se ɖo nǔkplɔ́nmɛ nukɔntɔ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ è ɖɔ jí lé, mɛ e kpɔ́n ɛ sɛ́ dó é ɔ́, mɛ e nyi nukún bó kpɔ́n ɛ ɔ́, winnyá kpódó zǐnflú kpó bǐ nɔ hɔn sín nukún tɔn jí. Énɛ́. Qui regarde vers lui resplendira sans ombre ni trouble au visage. Et le Seigneur dit, même si les ténèbres couvrent toutes les nations, tous les peuples, sur toi, Jérusalem, se lèvera la lumière. Ényí ɖɔ zǐnflú ná gbɔ hɔn dó fí ɖě lɛ́ɛ bǐ é ɔ́, hwi Jeluzalɛ́mu ɔ́ jí é ɔ́, wěziza ná kɔn nyi jǐ towe. Énɛ́, mɛ e ɖo Mawu mɛ é, bó gán jɛ Klísu mɛ é ɔ́, zǐnflú ná bó ɖe gbɔn ɖo fí ɖěbǔ é ɔ́, éyɛ́ wěziza mɛ nɔ nɔ. Mais pourquoi ? Parce que Jésus a dit, justement, juste après avoir dit à cette femme, moi je ne te condamne pas. Jean chapitre 8, verset 12, il a dit, moi qui me suit ne marche pas dans les ténèbres. Moi, je suis la lumière du monde. Et qui me suit ne marche pas dans les ténèbres, mais il a la lumière de la vie. Nyɛ ɔ́, wěziza gbɛ ɔ́ tɔn wɛ nyí, bɔ mɛ e xwedó mì ɔ́, é nɔ gbɔn zǐnflú mɛ ǎ. Lo ɔ́, wěziza gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́, é wɛ nɔ byɔ́ gbɛ tɔn mɛ, lobo nɔ kún i. È jɛ akɔ xá Klísu é ɔ́, wěziza ɔ́, é wɛ jɛ akɔ xá nɛ́, nɔví lɛ́ɛ mi. È tɔ́n sín zǐnflú ɔ́ mɛ nɛ́. Xó gǔdo tɔn e è nǎ ɖɔ bó ná sú ta ná é, bɔ vɔ̌sísá mímɛ́ amǐsa tɔn ná bɛ́ é ɖíe. Nɔví ɖé lɛ́ɛ, yě tɔ́n jɛ xó élɔ́ jí pɛ́pɛ́pɛ́. Ée è tɔ́n jɛ xó élɔ́ jí é ɔ́, ɖo Inde sín tomɛ nǔ ɔ́ ɖo jijɛ ɖe wɛ. Cela se produisait en Inde. Nǔ e ɖɔ gbé un ja é ɔ́, é tíin ɖo Benɛ́ɛ fí ǎ, é ka tíin ɖo mɛwigbéjí ǎ. Il faut être dans les zones de l'Amérique, et Pacifique, Caraïbes, et surtout en Asie, pour comprendre un peu ce que je veux dire. Il y a un vent qui souffle souvent régulièrement, de façon saisonnière. Et c'est la période septembre, octobre et novembre, qu'on appelle cyclone. Jɔhɔn ɖé nɔ nyi ɖo xá énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ jɔhɔn énɛ́ ɔ́ bɛ́ ɔ́, la vitesse de ce vent, de la tempête, dépasse même 200 kilomètres/heure, 300 kilomètres/heure. Jɔhɔn ɔ́ bɛ́ nyi é ɔ́, ɖo ganxixo ɖokpó mɛ ɔ́, jɔhɔn ɔ́, é nɔ bló kilomɛ́tru 600 mɔ̌. Hǔn cɛ́jú ɖokpó mɛ ɔ́, jɔhɔn e é tɔ́n ɖo Kútɔ́nu fí é ɔ́, ényí ɖɔ ganxixo ɖokpó bló é ɔ́, é ná ko ɖibla yi Parakou. Jɔhɔn énɛ́ mɔ̌ nɔ nyí gbɔn énɛ́, bɔ é ka nyí bó gbɔn xu ɔ́ jí, bó gbɔn tɔ jí, é nɔ kplɔ́ xu ɔ́, bɔ xu ɔ́ nɔ tɔ́n sín zan tɔn mɛ, bɔ é nɔ gba nǔ lɛ́ɛ bǐ, bɔ fí lɛ́ɛ bǐ nɔ nyí sin, fí bǐ bɔ xwé lɛ́ɛ bǐ nɔ gba tɔ, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ gěgé nɔ kú ɖ'é mɛ, é nɔ hɛn xwé lɛ́ɛ bǐ hɛn mu titewungbe tɔn. Bɔ jɔhɔn énɛ́ ɔ́, é gosín fí ɖé bó jǎwe, bɔ ée mɛ e nyí nǔnywɛ́kpɔ́ntɔ́ bó kpɔ́n káká é bó kpɔ́n é ɔ́, yě ɖɔ jɔhɔn ná gbɔn Inde sín tomɛ, bó ná hɛn nǔ gěgé gblé. Ée nɔví lɛ́ɛ se mɔ̌ é, nya ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ John Cyril. Il était le berger national du renouveau, du groupe de prière du renouveau charismatique en Inde. É se nǔ ɔ́, é yá wǔ bó wlán wěma sɛ́ dó yɛhwenɔgán lɛ́ɛ, bó ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó ná mì gbe e è jló ná bló nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jéricho ɖo to ɔ́ mɛ é, bó ná gbe bónú diocèse lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, è nǎ bló Jéricho. Or, il a dit qu'en Inde, il y a plus de 140 diocèses. 140 diocèses. Bɔ diocèse énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, to Inde ɔ́ to ɖaxó wɛ mɛ. C'est un grand pays. Bɔ è ɖɔ gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ bɔ yě bɛ́ Jéricho lě e mǐ ɖo blǒ gbɔn é. Ɖó è ɖɔ jí lé, jɔhɔn ɖo nyi wɛ káká ná bló azǎn 10 ɔ́, jɔhɔn ná byɔ́ fí e gosín é ná byɔ́ Inde sín to ɔ́ mɛ bó ná gba nǔ bǐ. Bɔ é ɖɔ ɖo azǎn 10 énɛ́ mɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko ná ko bló azǎn tɛ́nwe yětɔn nú Jéricho ɔ́. Bɔ è bɛ́, bɔ diocèse lɛ́ɛ bǐ bɛ́, bɔ è bló nukɔntɔ́, bó bló wegɔ́, bɔ è nɔ bló bó nɔ lɛ́ dó fí e è nɔ ɖe é ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó è nɔ bló nɔ lɛ́ dó yɛhwexɔ, bɔ è bló nukɔntɔ́ bó bló káká bó jɛ azǎn tɛ́nwegɔ́, yě lɛ́ dó azǎn tɛ́nwegɔ́. Ée è ɖo azǎn tɛ́nwe bló wɛ ɔ́, è ma ɖo azǎn tɛ́nwe, azǎn 10 wɛ ɖɔ ǎ cé? É kpo azǎn 10, é kpo azǎn atɔn. Jɔhɔn ka ɖo wɛ mɔ̌. Or, en ce moment, au moment où il finissait le septième jour, le vent, le cyclone était déjà à plus de 380 kilomètres/heure. Et a déjà détruit plein de choses aux États-Unis. É ko gba nǔ bǐ ɖo Amélíka tomɛ, bó ja yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n dě. Bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ sín ayi ɖo xlé nɛ̌ ná nyí gbɔn bɔ to e mɛ fí e jɔhɔn ná gbɔn é ɔ́, è ɖɔ ní bɛ́ mɛ lɛ́ɛ sín xá énɛ́ mɛ, ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ko nɔ lɛ́n káká bɔ fí e jɔhɔn ná gbɔn é ko nɔ ɖɔ bǐ. Le huitième jour, neuvième jour, le lendemain, quand ils se sont levés, le journaliste, le journal, ils ont annoncé que, avec l'étude, quand on a étudié le cyclone, le vent qui était à 380 kilomètres par heure, le neuvième jour, au 10e jour, est revenu à peine à 5 kilomètres/heure. Et après, quelques instants après, on dit le vent a disparu, le cyclone a disparu dans l'océan Pacifique. Sayi é kú, jɔhɔn é cí zo dans l'océan Indien, énɛ́ océan Pacifique wá Indien mɛ, ɖó frontière wɛ ɖe ɖo fínɛ́. Jɔhɔn kú, bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ: Nɛ̌ jɔhɔn énɛ́ ɔ́, é mɛ bǐ ko lɛ́n nɛ́, fítɛ́ wɛ, nɛ̌ ka nyí gbɔn bɔ jɔhɔn énɛ́ ɔ́, é ka nɔ te? Mɛ ɖěbǔ mɔ dǒ ná ǎ. Pendant que les ténèbres couvraient les autres endroits, il y avait tellement de dégâts. Sur l'Inde s'est levée la lumière, la gloire du Seigneur. Et cela a provoqué deux conversions. Il y a eu beaucoup d'hindous qui sont devenus des chrétiens catholiques. Lě e nǔ nyí gbɔn nɛ́, nɔví lɛ́ɛ mi. Bɔ é ná kúnnu ɖiɖe énɛ́ ɔ́. Et voilà, é nyí mɔ̌ ɖo azǎn tɛ́nwe élɔ́ mǐ bló é ɔ́, ényí ɖɔ mǐ jɛ akɔ xá Klísu bó nɔ kɔn ɖó kpɔ́ mɛ xá ɛ. Vɔ̌sísá mímɛ́ élɔ́ mɛ mǐ lɛ́ vɔ́ byɔ́ ɖɔ Aklúnɔ, nǎ mǐ bónú mǐ ní nɔ kɔn ɖó kpɔ́ mɛ xá we, bó ma dó afɔ gbe nú we gbɔn gbeɖé bó nɔ gbejí nú we. Énɛ́ ɔ́, mǐ lɔ ɖɔ mǐ ka ná mɔ ɖě wěziza ɔ́, zǐnflú ná bó ɖe ɖo fí bǐ é ɔ́, lě e wěziza tɔn ɔ́ ná hɔn dó mǐ lɛ́ɛ jí gbɔn. Alɔkpa vo é, è ní kpa Jezu Klísu. Égbé tɛgbɛ káká sɔ́yi. Nɔví lɛ́ɛ, có nú mǐ ná bɛ́ amǐsa ɔ́, mi ɖó mǐ kpénɖé bó ná ɖɔ. Yɛhwenkplé ɖo é mɛ mǐ ɖe ɖo fí bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ Sainte Famille.